Чӑвашсен ӗлӗк-авалтан аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва куҫса пыракан аслӑ уявӗсенчен пӗри – Акатуй. Ӑна кашни ялтах, кашни районтах, йӑхташсем пурӑнакан кашни тӑрӑхрах ирттереҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи Акатуй вара Республика кунӗнче чӑвашсен шӗкӗр хулинче Шупашкарта пулать. Кӑҫалхи уява Раҫҫейри 20-е яхӑн регионтан хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа Акатуй кӑҫалхипе 7-мӗш хут иртет. 23 ушкӑн, 300 ытла хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артист уяв лапамӗнче. Чӑннипе каласан, Акатуя хутшӑнакансене артистсемпе куракансене пайлани тӗрӗсех те мар. Кунта килнӗ кашни ҫыннӑн чунӗ уяв мӑнаҫлӑхне сисет. Вӑл хӑй те тӑван халӑхӑн хаклӑ мерченӗ иккенне туять. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене упраса халӑх умне шурсухалсем, мӑчавӑрсем тухаҫҫӗ. Авалхи уявӑн тӗп шухӑшне аса илтерсе Аслӑ Турӑран, пӳлӗхсенчен акнӑ тыр-пул тухӑҫлӑ пултӑр тесе пил ыйтаҫҫӗ. Ҫурт ҫумне ҫурт, мул ҫумне мул, чун ҫумне чун хушмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тутарстан, Пушкӑрт, Коми республикисем, Мускав, Чулхула, Питӗр хулисем. Чӑвашсем тӗпленнӗ кашни тӑрӑхран тенӗ пекех килсе ҫитнӗ хӑнасем, пултарулӑх ушкӑнӗсем. Пирӗн ушкӑнра ҫамрӑксем те, аслисем те пурте хутшӑнаҫҫӗ. Хаваспах ҫӳретпӗр ҫак репетицисене. Ленинград область тӑрӑхӗнче хамӑр культурӑна, чӑваш культурине кӑтартса, аталантарса ҫӳретпӗр. Пӗлтеретпӗр чӑваш халӑх мӗнле вӑл чӗлхепе, ташӑпа, юрӑпа пуяннине. Аякри хана чӑвашине васкать, мӑн чистовать. Питӗрте эпир клуб пур чӑваш чӗлхине юратакансен тата чӑваш чӗлхин курсне уҫрӑмӑр. Пирӗн пата килчӗ Патӑрьел районӗнчен тава тивӗҫлӗ учитель, чӑваш чӗлхи вӗрентекенне. Эпир халь уже пуҫларӑмӑр ҫак хамӑр та ҫӳреппӗр ҫав чӑваш чӗлхине аталантарма. Ырӑ сунса килекен хӑнана Чӑваш Ен яланах хапӑлласа кӗтет. Паянхи уяв ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Акатуя халӑх пӗрлӗхӗн чӗрӗ тӗслӗхӗ тесе хакларӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫсан тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ. Чӗре хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫак Атӑл хӗрринче чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен иксӗлми вӑй ҫуралать пирӗн чунӑмӑрта. Уяв пурсӑмӑра та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӳсӗмсемпе ӗҫлеме, пуҫаруллӑ пулма вӑй-хал хушать. Тӑван ен ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн таса чунпа яваплӑха туйса тӑрӑшма хистет. Акатуй пире пуҫтарать, Акатуй пире паллаштарать, туслаштарать. Мӗншӗн тесессӗн туслӑхра пӗрлех те пирӗн вӑй. 2019-мӗш ҫула Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ тесе палӑртни Акасуха уявӗнче те вырӑнлӑ пулчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Пихампар чунӗ манра» спектакль сыпӑкне кӑтартрӗ. Вӑл шӑпах чӑвашсем кашкӑр йӑхӗнчен текен халӑх сӑмахне аса илтерет. Кирек мӗнле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне пӑрахманни, ҫураҫуллӑ пулни малашлӑха ҫул уҫнине кӑтартса парать. Кӑҫалхи Акатуйӑн тепӗр тӗлӗнтермӗшӗ 300 кило таякан 30 метр тӑршшӗ хуплу. Вӗри те техӗмлӗ кукӑль килӗшшипе тараватлӑх палли. Ӑна уява килнисенчен кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков, Ирина Ильина.